Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Kuzi watukufu handani kana bushironi khair malani kaudo mlio haruma zinsanata za dunia. Watukufu kikawaida si hanzo njia banu haruma aina za haja bansi juu zanzo zitebal bala si njia banu tujuru rongowa. Bengo angaba kono sokana si wakaidi sha zinrugo ekor amini. Ngasi tayari rifula magaya ngasi tayari ni mru yaonese ni namna jukwanza ya ambesha inu namne kauri amini rudu jamanu rerongoa watukufunga mwenao kana kakartsudo ima bandre rongoa rebulane matso reonesa fikira za hatu ni mru yaonesa yo janum sango hahe ama onokana ngarjuka harumu hatwari zerongo zaviro kwa jana ikao hausikitifu mrugu hisi okana ngabo wandu ikao ngwatsa wao wafanya haina ngozo nsipia no ili bakebaya harumwa ensi yokana muono yokaya izajiri rikamna na muda banu mufti wa hatu Mwenyezi Mungu ajumrehemu Said Twahir hakaya baada ya kabanu waraka ukaja kabudunga yokarika swaliye idi ya Dhulhijja sawana nwanru wa Madina nwanru wa Maka sha wote swali leo rijo swali maulu wakati kao mrugu hisu kananga bubandhi ya mafundi waele wao shangwa nzuwa rengeze rungu zinu iliwazi tarmo politiki ukawa wafanya tartibu wakesulevu marumwensi wajuhebaya wakejau waono kana kapatsi namna wajushinda wajuswana damu ibenge wakau profite wahundenzia yokana wanjia rumaru makestu amadayanu buwana damu wajuhele wa haraka ili wakebalbal salamu wanamshu hangu mansia Salim Bentamu wenge watukufu chonokakeriri bire masaili yanu okana Mwenyezi Mungu ni kadalili okana la yukallifu Allahu nafsan illa wusaha okana haina wanru ani Mwenyezi Mungu akajari samiza za nafsi za hatu ila nde nafasi ya hatu ibenge mrungu ustaajabu okana leo mafundi amanda wanu wajua okana rambiwa yokahaini mahalarili yo reono mwezi uja rifunge ekaro no mwezi kakarja wona ritifunge harumweza ibada zizo zipia ika wanrugo haruma shenda ya kumewanrua swali kar aminio kana leo haruma yensi ya hatu rijar parso kana leo riono mwezi sisi Arab Sauditi kaja wona kar aminio ka Arab Sauditi kajajo funga tsumu ikakaja wona yeye wenge mrungu hisu kana wanadamu wanu ngwa juwao yokana hataruma tauhidi ngabo aksamul hukmul aqli aksamul hukmul aqli dokana zihanyisi hailanamne kau manadamu ya hanyisi akili yahe yokana hiri ngabo ngozilo impossible ngabo ngozilo possible ngabo ngozikongizo jaiz yokana mrajo johamba mfano abasainu rikabanu hata le 28 ya connexion c'est possible kana jumkinishiha ya connexion irengwa umalano tipi abakartu jua zibirao Arab Sauditi kartu jua ezibirao mahalanu hundwa jina eba ngarjufanya woko ekonexuere ngwa kartu jozilo Arab Sauditi onru wa hale wakatoro kauda uheji waroka ulawa werengameli hauvede tuwefanya mezi miraru hata wasilo malani yabongara aminio kana ngabozongo kawzi kawjiri Arab Sauditi karja kawzi jua yabo ibadai bloke keja bloke ukana wanru dunga ila namna wanru wa eshio ngarujoka hata maudu afikiri kama maudu ngabandrua waswalo yidi afikiri kata la rinjo mfikiri waswalo yidi yani zinrongo ikao keja kwa ladhimu ridoji kalifisha retabali bala harmaensi kanga sina madhamana hapo ngabo mufti hapo nuju kwelewajo kana leo fundi imamu ulo mjini ujua ukanga bo mufti walo sharia walo ladhimu dunga za amri za he mufti ngondo wa amri sha uswalidi hapo mbuju kawelewaje yoka bandhi ya mafundi wadombo kana bangari swalio shema na riswalio ye inu haurele ya zenafsi za muzahatu risijulwa ya shake jaladhi mwenamna inu je ke jaladhi mwenamna yoje juzi mzewa hatu fundi Twahira kayabo dobia paro tabali bala rumwesu alainu leo halawa na izo yo juzi na leo yoka leo ngari jorji badili shazankili rendera renge wandu kwa tina maarifa irionesokana banu sinena mnainu galadhimuri swali leo ilipa kebalibala rumwensi yani sisi holiho kana rituali ya mendeleo rituali ya amani rituali ya namna na rituali yao namna kao ya people udoka rama problemu na abo hizo pia wazifanyao madhamana la kula hali si haki
wetu binadamu yokana rambi marabu kana alilmu yurfa albayta la imadalahu waljahil yuhidmu albayta ala azwa sharaf ka ilmu yujisadaho ikaw kalitina mbanongo dahu maskini watona nrongo nyumba nkatsa shekale daho lilanga mwandu walona ilmu bahile daho lujuha nekale ungabo ujinga rijuha rama nafasi na sheo le dahungilo na ujinga bahile daho lusiha mwinga mwaminukana leo eshababi yenda yao na blokana na rendera swali idile wori tukubali baila dhimuri swali leo utoukia siza utoujua yaba lazima ngujono kabala ngudhulumishiho gujo tsawayafe abo edhoma na yongi andobi edhoma nangi wa hahowewe welewao yokange jumkinishiha riswale idi watinukana riswali bazima sino alo maka shango fanyo tartibu kana na riswali iliba kama shakaru mwensi izo rugo ikaw manadamu mbika tuzelewa na nyinga mabonga ranzo haki nga mabonga ranzo maesha ngarambo garanzo unono ngara yabo nonongo juja jena si haina wakati ngare kreyo namna yokaye people idwanga mia e people idokoza leo manadamu mrina kensi afikiri avayopahi idwa mriade mriao ke manadamu ye habala zidwa ngujade gemre mde shayilo kana uone manadamu nguje split ngoneso zafikira zahe nela namna kaladhimu ridungane manadamu yatsoni sopano veha no dea ala kulli hali yabo ndugu hisu kana wewe ude yao la pizao wewe wanzo safi wewe wanzo bake fijo hamwensi bayo ti manadamu ikawo wanzo wenenro hamwensi ukasunsi pia ni mrugana haki inetsi hatu heni mrugana haki ya oneseza fikra zahe heni mrugana haki ya onese maarifa yahe yoka haruma inu aksamul hukmu lankli ujaba sa inu jetsambo kana eske Mwenyezi Mungu ngujo hufa c'est impossible kan Mwenyezi Mungu yafe eske lewe katsatsu ono tijatsu ambio kana shehi fulani hakamoroni haruma daka ngabi bala hudu angalia huduisho kana ngefumbuni ezo zomkinisha kanga mawali Mwenyezi Mungu akaodua afanya rungo madizo harumwensi hatu nana si mala hurajina mruro Mwenyezi Mungu behind kuzinji kwa Mwenyezi Mungu jo mfangilia yuona si wanadamu shango jo kale ngwanzo rongo wanzo mriho mbele dua kuna chonega haina mwanadamu shango jo tamdumra Mungu ulosuru kana bese hale manza Mwenyezi Mungu jo mnika wenge ngabo rongo kala dhimu hani mwanadamu ya kensi ado fikiri zenongozi inu ilirla uharma balbala baban karna ujwari ka 2024 irunde wandu wasoma wadori tiharuma namne kawo ngadora ngamie na fani zode zonrugo kawe dunia ikansi kwa twali yao hanamna yosove wanadamu ya kwa wanadamu wasikaruma mashaka wanadamu wakiharuma amani hoti duariliyo an 2024 nsitsona mbarongo itsona hata ranza urombe Mungu na jitihadi na jawe nsike na rongo basinga rekreyo namna mashaka na mabaya leonga sibanu barona ukana ngamambao kaye nsike tuhenda nsike sina madhamana nsike sina rumaso ya Mungu leo kale kanga mambayo namna hiyo ya nyinde mwasoma nyinde mwono madhamana nyinde yo wanadamu ngo ndahu yoka iladhimu leo yefundi enda ya himisa idi oskwa jana ya jokana gapo amri ya serikali ya mufti ya onesokana karno swali di jana shangarujo swali leo yenda ambukana leo ngondora swali ya bomro mandu o iladhimu ya kensi tena ya onesoa na damu ava zinrogo ikawa wanu hena rongozo nsipia zukazudola zijivuriza hena rongozo nsipia wanru zaba ngasangweza darasa kama tsibrusodunga darasa hunu na mdo esplikwa na damu kabula kapanu geju kirijau mtoeze dalili panu geju kajau shabanu kena uchokire namna inu yortoka sodola rejivuriza fundi yende anjaruma siasa baswanze siasa alimamazali ya Mungu jonra tartibu ya ivurize no ili wanadamu waelewa kama no fundi woi wanenge na haki rendera anjaruma hasara ala kulli hali ya boye mri kaunde ako amri shakana na swale di jana wode lova manar mwenze ngoza jiri pia ikanga bo nyumba menyoa ikanga bo mri akoza ikanga bo mashaka ko izo hazijua yokaheni saju kwenda atoe amri wanruwa swali idi ya Mungu joka lobaya yode manambo kana wanadamu wanu watwalia namna pajoka fijo mwensi namna wanrojojo wasonziani kwa tsuhunda ye Mungu ajufanya wajono kane bana heni ngoza dini zijoja banu ekari profiterite fitna banu rita balibala banu wanadamu wajohelewa hemnya hamnyezi Mungu yokaimruko jodombe bala mna fe jihadi alors que bale wala ila manipulation yokana na mjuhe na rifenjao ili bandu kanmamesha kala kule hali wakati waidi warulona wanyanya si wajaza hatu wababa hatu walwaru mweze ardhi nyitukufu waumbo ze dua rombo Mwenyezi Mungu ze dua kaungwa ziwambao ziwafai Mwenyezi Mungu wanike zile warombele yao Mwenyezi Mungu arinike
ya jusema laho ya jusema ijiri unde sijo kanjema na madhoma na wema Mwenyezi Mungu awalekezeze roho kwa wanadamu shangarudora ke namna yukarduta mashaka ngamwenao ngaromba uduambi Mwenyezi Mungu uriniko uha ushashi ujona mwana mkomoria himevanu yaombe dua njema yambe Mwenyezi Mungu narinike jau wankabati mruyongo mru vanunyi wandu ikaunga nyi kontrol na si ikale wari wanonongo njema garjo shukuria garjo ujibiwa leo rituane mwana mshu hatuma ulida jana tsomba dua Mwenyezi Mungu na unieti guna na badile madhamana wake na fikira njema hizo ndizo ritao narike wandu ombela na dua njema baba ni heni mrugende rai yahe sonti pia ni mratoka hiyo gabajoja waone serai yokana amia monokera iya ilazimu risome jao ilazimu jao shanga mjoke masaili yanu mafunditsa wanu mwajala sedi faninga webanu imasaili yanu an imri ya belele ya haku Malik Imamu Malik de abelele haku Imamu Shafi ukajabelele haku yokana ngam amini yokana haina mahala wanruwaliyo mwewono mwezi na mfunge timpa karuda magarudungo malan fulani timpa karuda dunga malan kwa dalili la yukallifu Allahu nafsan illa wusaha yuridu Allahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra Mwenyezi Mungu karanziza nziro shauraziza wangu leonga sina madhamana hatu wondo warenge dhamana ya hedini yabo haina namna yote pia imadhamana hatu warenga decision kana narumie ndongo fulani masaili anamjareja kadwa bili ukani nti sawa ya ukahama ngamto detail andoko za hensi hatu kanga monoko woni wangu jao shainu namna masaili ya kidini wanadamu wabirile ngojo shamrambo kana we hindri na ndoko za dini ngojo shamrambe we ritoko shioni sonti pia ritoka mu Egypt hiyo chana bokasika roba ze valizi mreto wabengwa ngamwambunga si hata kama sibatabu heni mrungene babi ya hundra heni mrungene kiasi ya heni mrungene woni wa heni mrungene marifa ya hai sina urenge marifa hangu ni anike sana mrufulani jelu kaneni mrufulani mrungene marifa ya ke jakiru kana ke Egypt heni mrunge kasi sawa kabwa hundra haju kabwa hundra babi titi kabwa kaijao bange mimi njakada ni birlia haku masaili yanu haina masaila mandanu lazima miutaha walona daraja ukana si wanadamu garjoba rebe hamia message kawe lazimu message ribe obani ke message do fa wanadamu yapoketu lazima wanadamu adojitosha banga monokana tirudabana lazima si uparana minu ana mafundi Abdurrahmani timwambia tiparaja utiparaola ri kansiri twalia ngeri rinja masaila mandayanu wengeti jono kana leo mafundi mlo yabo na mstehi mafundi hamandanyi wahansiwa wanikodho maana ya kidini bonsijuo gabo mapoto kaunga birao riamba obana za huso wana za husujao chezo tipia zuka nsama hadis kartu shida ensi hatu ze problemu ikaunga zonrawa ensi rakansi hama hadis shangaride yao karala pizao kartuanza ruwatsengele yabo karno paro shida runde solisio yabane ni sanruwa manao wanruwa loharo mvurano zenongozo nsipia wanroda wakansi wa hadisi leo ngapo chauza ho wana wazee wa hatu na mle wanru mle nwabu wazaza hatu munde tartibu yokamwende wakensi haruma mahadisi nyine madhamana engar fanyaje atarongo fulani jo ukauha ukamanga mwana wesu ala yinu ngasibangar taumare gar aminu kamwe dunia kamili harumwe dunia kamili isharia shindu shikanso kana mrumengu jojolola mrume amandae mrumisha yalo ni mrumisha amandae gar jo kana harumwensi ya hatu gasarume dunia gasarume diplomasi yabonga bonongozi njikao ya raisi wa hatu na dawla hatu gabonongo kwa na uzinji hafo yukawende wazifanya hamvu maudu jerunda na problemu yabo izondu jukansi wa hadisi enari nrenge masaili hamanda yanu riyati harume mila yukana lewe mwana ujonda haparsona nungu fulani sheki mila karna humziha karna hundoda huni haira lembahinru wandu jukansi namna hii nrenge masaili yanu riyanike wandu wa dini yoke mafundi wa dini ekale umanadamu hafanya rogo fulani hata fulani ujohunda na hukuma fulani shesa yue kazi jai dunia juso ijuso shaitwa yumkini shehe daula wambo kana rogo hizo kartuzi juu aweza rogo hizo ngizo no wenye ensi haila mikonti ya hao hizo pia geladhimo wandu wa kensi batina mabaya batino vurana wandu wa kensi wandu mahadisi chema na zibata zinu pia kawati mahadisi yefundi hanjaru ma politik yembaba hanjaru ma politik karitsure jezi la domeni za hatu rakansi la hifadhi ula mnyeshi wa hatu ni ila miji ya hatu shari junru kana haina rogozo ntipia garujoba nujarzi tar mobile bala wono ebanga mimi tsikana no nese opandua hangu amwe marifa ya hangu yoke suala yinu
inuti suala ko ladhimu na mtunde ngabonsi waswali idi maudu na bonga waswali riswali jana ngabo waswali leo ngabo ajo swali maudu na mtone matunde yezensi izo ware manazononde ezensi izo ngabo anja pirizo ezensi izo ngabo andu walo harumatabu waelewana ukangwa ste hiyo wandu kao ndo andikwe dini ya hezensi za hao wawadungao heze fikira na ila namna he sharia gwendao tranquil eba ngarjo paro hanzensi hatu wakati henri eba nukweli ngarjo paro hanzana wakati henri si wakomori si hanzana handrabo ngamwenao miundra mrubanu hande hata ni parsanziani gari hadisono rumali ama wala manama na balango jumwisho wakati ulabanu ikanga warmaze Facebook mitso ulahuata shakuja paro jibu ani ngaronao mainundugo ya mzaha humrupa mrusheo ngaronao mainundugo ya mzaha humruda mru ngaronao mainundugo ya mzaha utamsajajaru mwensi watukufwe karudungo mwendo hunu rikubaliane namna inukana janibu fulani ngajojo zido kansi zebalia namna zokazindi zoranza baingaru jonda mwendo maudu ngajoja rejimu yabo au bake wandu yabo maudu wambe sisi ngaru swalewe jumu ya hoa batansi fundi weye ndabu ashiyo haonokaya gejo mkini shihangabo imamu fulani hambage jo mkini shari swale jumu ya hoa yabo ngaru jo kandu ende ikale ungara nzoro dorenge ukala boru twanza rejimu fulani shangaru jojo haikreye namna ritoe dalili fulani noirifai zilaranzao la kula hali na ristehi ima mufti wa hatu na ristehi muftora na ristehi mafundi watu lakini ukirile umrende asome yambe harange diplomu ya sharabu ya jabansi juu ya jaketsi ya doka na namna ukanguto amri ishilie wala mufti yabo deja yosisi sheo yabo kadwabili kututashia amaniensi kadwabili kwa duate madanganya haruma ya dini ya hatu rikaruma tabu wenge kariba yake haruma za politiki zinu rajokanga riba karumo politiki wambe kutsuhanza wambe ngo wanzo shari dungeze amri za heola mamufti wa hatu risidunge mafundi walomo tiju madhamana wanikwa ye dini riwangamiza rijari njaruma za Facebook tsana kabanu ngarajojo ambukana vanua lohuru wanu mafundi wankwa tsinamba amri ya ukana warini keo mtiju kama shaleo Sudan waparoka ya nisewela min 99 yani 99 kanso shala nai jomkini shakasa ni jamfar bisengo shaleo ukanso raka Egypt ngo shaleo zongo hizo wakatsumu ireme hata wakatamfikirika mwandugo za safukara za msana wanadamu wende darajo kama nwanzo wafe watolo amri ya tsumwizile haniha waroja kaujawa ifunga pre yabo narambukana kena ukiri rizi yeba komori ngwafunga wetsumu shahunuriliyo kasina udhuri yokana lejuwa ngilo kali haku ngabo joto wanadamu wazingamanyiha yabonga redunga wese amri za wala kaundu ande sawe dini rizi ya rijerifunga katura jina zupia zokiri yode mana ambokana la yukallifu Allahu nafsan ila wusaha hanza mrielewe ebanu leo tukufa komori kabajaka internet wakati wale kabajaka telefoni yewandu wakahenda ho heji wakati huu wakaufanya mezi miraru warenge vedeti wende ho heji wandu wa wakati wandu wakandu hinri yeko mweriri kandu hinrini harumwe dini yemalan fulani wakandu hinrini wakati huu ye dini kofanyi haje ye wandu wakaufungaje kwa hiyo abanga rujuzo arabari bwa internet riwono shaheni namna Mwenyezi Mungu yarinika ye dini yenu ya ibada yenu de namna inu hiyo kapati namna juko je badili yende maana ya hatizo ke karuono na rifunge karuono rifungue leo jariba ki hata le 28 wakana harme aksamu alhukm alankli mfano jatsa nusukana ribaki anirendele abantu hata le 28 ba ya connexion c'est possible kana jumkinisha connexion irengwa connexion je irengwa kabati connexion baba hanu kabati mrujo mrumba habari kasi le 28 engarjo kandu ndi engarjo funga hamaru fulani engarjo udunga hulariliyo baki le 28 kabati connexion garudunga hulariliyo esko mwezi le 29 woneha haya rinjaru ibada kojoneha na rendele ritimizi rinjaru ibada haina wandu wo udunga bala wainshio ili wandu wala uharuma bali bala shati mpaka mrado mbukana shewo muarafa yonzima shekamda za mwangalie vanuze gabodekalajia rogo zinji vanene mna sudi huli waba hatsinde mna komori huli waba ngamona ufaransa ngasi vanu aba mbesa mfikiru kananga saruma ventori yabo komori aba ngabwa sawahala walala
yabo zunzonsi pia lazima zikensi harma mafundi wazitwalie wadunge ila namna ya sharia ngamu aminukana si wanrulo Facebook banu ridawo wa mafundi watu ngamu aminuka kartine daraja ya Dr. Abdul Hakim, kartine daraja ya mufti wa Irulo Sinae, kartine daraja ya mzee wa hatu marehemu Mwenyezi Mungu amrehemu Said Tahir. Kartiniyo walanru wa somara wa amini waridunga waribalabala tajiro Suliban yabole wonsina ujabanu le wenjenu mru hari ya jonsukana mika dhibaso mojana reje kumori ya jador nika argument yokangwanzwa sise wala yokawala kwa tina haki shendelo na haki hikebanu mimi nlo banu na kansi nifanyo hazi baba hanu banu wa unsujanda hubi ni kensi ya kili hangu ni fangsi hazi hatanoneka mufti ulo bala wala katsina nungo zahe shayo le wandami arkeradi bawala nrualona daraja la tsonro tsorengo hansi wajao shala nruwa soma wajao wabawe ziwa waloneze dalili heini namna wajurambia upande wa dini narkera dhirudu ngando kana baraka tijiri jita mabalbala rikiri wanru wanzo hundeza hao wajarta mantartibu zokara dulana ritemsaja jarmazensi yonde hili minelewa waru masuala madali wakati ele okana upande wa kisiasa upande wa yokaba keba hapo siju zengo zinu zitwalili wa wende mbio wafanye ni taratibu katumkinishia ya baba ngwanjia upande wa hizi upande wa hedini yokana mono yokana ema opoza kwa jajo shinda wende bangweni ndo apare mji wanru hadisi ufanya udaza suku wa juma wende yabongo na nru hao walo msirni hula washidwa nru hao na mstamili risaruswali banu mwenye baraka ngebanu akarswali banu akikinge banu karswali banu mru fulani ngebanu ili waprofito nru wala wambeza hao shanyu uona hata nru ajowi shieba la wanru tusaba lanu wenza wakabati mru kirunja mwapiaji yoka wafanya tartibu yobanu ndini rijoshada nru wanada mwira mbema kaulu ebanu indri josele tsanganya waru kwa tushinda yabatsele okada inu tartibu ya twaliliwa yokana rifanye tartibu na mga mwaminukana umji mtukufu watu washindini nsu aminukana ndo andu wakaudhumani ya waswalei dios kwa jana bai shanga mwaminukana nana huinji wakawatwalia wafaina mna ila iliba kebali bala bansiju opande wouo nima journalisti wa hatu na mkera dhibanyi wandu mko hansi amani bansiju nyi uwana hunu journalist kajuju watu bale ya kamera ya sahum mjini hunu heini rogo ya ziona ya imazi piblie shangu jo sahum mjini ya uonezwa ya ona ya filme bala ya bale ya redo ya ndosieji wadango nduwa kansi hali kalima linuti litie bawelitia ngalijo tafiti narmaensi linu naritie bangalijo fayo na damu linu jau gewatia yetinde kia tu komori journalist eto kama mrura yaba hulo na telefoni ezajiri direct hata jozi wana apata telefoni ngamona warugwa fao wala katukansi atwalia yaju ebala sabarini rini esababu rini shanga mwana majeshi kwa roho hitwa ngamona ujab ndiwazo kana hifadhingi obala njaba hoka wandu amenye rongongi zo muhimu sha hoka zimenyehe yo sababu ya hewa la fundi ikaunde akoto amri hokana ini mri ya sahabaya ya boba kalijahana kontroli wenda jeshi mjini wanzo waju ezabarini yezabarini mwaru ani mwashilia hauma mwanzo ya amri ya serikali mwirwari wanzo wanjie abalati mkabujoka balibala abujoka majoni kodizwa kahanza wakema joni wambela mwenzanyu wakema joni wafuwebwe wala wanze wadibe lazima ba wajidefende rijunra kama ngozi njiza menyeha hizo watukufu wa Komori na rijoke kaleo garanzori dunge mwedu hamandu wo basi karnaula wandu amokana le jeshi ngilobi na hizo nuko zitwaliliwa awe ilile jeshi luamba gilobi sha enga bo mijiminji akabasa barele jeshi watsunji manzi sani na imopia huka yabo akabiro jayo eza barini wano le jeshi la tsunji ukawo wakansi wadungwe amri ya serikali zinuko za dini zilona wandu wazibalili yao eni namna ntipia daruwari hao salam juzi bansi one sao kananga mwandu wakodambo kana ebanu ze heji za hoa za hatu walohula ngondo hundu mramu nikema pesa indanrelebwe mrola kajara eskari hido za tola mkatsina heji no innamal amal binniyat mzaze wala hatoe mapesa indanrelebwe mrola kanile kajara lebwe mzatenge ngyo hamahari lebwe gizibaki zao la rengema pesa heni yahe kakajanda fanya ibada shemzaze kayajo shinda yende avurize lebwe hani kamruma pesa emreda rengema pesa hinza kajara lebwe mzatari lebwe katiparumnikano mfano wa hemri yendo heji yenda yaonaye mrikao hakaufuye mapubeli harenge nkuhu ya hafapinda hairenge wala muzisa rambani mtume
hadithi ya mtu mamba kana rasulullah pinda amenifanye kama nsina mbaindu ya hula nsina namna katsidei wala rengeu la mnariali yakana yeye afanye ya heji hamnika ikiasisi wakane mwanadamu wala heji panzi nguzo nsipi ya Mwenyezi Mungu karanziza nziro sha alhamdulillah Mwenyezi Mungu ndiye maana korongwa yakautoa dalili loka yuridu Allahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra Mwenyezi Mungu ranziza nyangu shekado ranziza nziro hono lafu watukufu narkeradhi bangara aminio kana wandu wenji nganyina elimu nganyina msomo shaye kesto ya politikinu ijenja ndubo hari rikaruma balbala ngaranza wensi yende harmu emergency ngaranza wensi rienshinro ngaranza wensi karuma amani ngaranza wensi yeizo ngejuju ngejuparo kana siatu ngejuparo karuma amani ngejuka kama maendeleo ngejuka na santeje na sirkansi kwa heni wakati mbi Mwenyezi Mungu niko karombe wensiatu karchombe wensiatu duwa njema ngamwenao nusikwa tungola wa mwana mme hajirede mwana msha leo basi maji leo wanruwa koza leo wanruwa fuma okaindri izo ndizo sisi razitamwe ni yani wasenkodo yezi nusemonsi kari japaro kansibanu naona bese uskwa jana naona video ya mwana mshatuma ulida akombele nsidua yarombelane madhoma na dua Mwenyezi Mungu haulie Mwenyezi Mungu yele duweke kibala rawe rasi Mwenyezi Mungu yauni yarinike maisha mema yarinike mwishiliano rike harumwe rilawarumwe balibala ino tsiatuke njema kama wabenzi izo ndizo romba ahora johanza wakati zila intervention razifanywa banu ila namna uhima banu ritsudo ani za telefoni zatu zitijaezidwa na duambi na kufuru bakarna uyenshi namna ino ndokana baraka karna uyenshi ekade namna ino yetsikana havase kabati namna joha avance mruna beti jau mruna be jau mruna be kana alimamazali roha alimamazali kweli jumkilisha roho maud watuku omwendo niona onwana damu ikaungo control na alimamazali surtout danu madhamana ngam aminukana rjoka ngarjoka ma krizi ya mvu yoka wanadamu wanu monsi kwa japaro habanu warambia zila tabikao dezirama wentsukara kabati mwenje namna wajoja na mwenje masiwa kamili kwa japaro zamba kakwa naurenga garama ndiyo shele mahudu kangwa mwanabo komorele li hale mraka ustayi mufti hale mraka ustayi mbaba wa mji hale mraka ustayi jao izo abasa inu ganzo mwanadamu surtundu wa baba hatu surtunda nyi mafundi wa sheo na mduenda anro bakabati mwanadamu haula mwendo ruonao mdujo komstehini hata yonganza mwanadamu ya honda malezi ya redaje kamunao kabana mru ani ya mruko mastahi akanso baba mru na mzamru na mrumshana mrumme na mwangalia ba mrugu kuna problem de mrumahe na muone nugu subute mwana msha jamano hadea mzaze wa mrumme nondo na baba mrumme hamsafino nondo hauma na mme hadea mzaze mru mshaulando nondo na baba mru mshaul nondo bandu ba harespe hadani ngamona mzangu hizo pia zimenya kabati mru stahira rawala wa mlola rawala mafundi rawala baba zangu zidanganya pia ngamona hizo rambao swanyanyani ruloba nurongo wao hama kauli ya tustahiki hazila rambao ngamonao we daba we kadha unyihuli hata ngabarila zono na shahatu na baba hatu zonga mziwa nao bana yabo ywe wanada mwikaunga nzo haki yeyo de jobadili nongo kahula huwa ekahula pisa zonde jobadili nongo kinyume abangare ncheza ujinga ukabano zinu ngazangaloni wana watiti ngazangaloni mazababi ngazangaloni wazaza hatu ngazangaloni mafundi waropia ngono makaulu maziro wanyanyasi watukufu wa Komori juwao kana haini komanteri fanyo banu inkefanya ni daba wakana mru daba kajo shinda ajere telefoni hata ya ishe makaulu banu ya jena komanteri shayi wanzi hobanu mru ya tulizano lona nkili ya boheni nungu ya zifanya hao ya zamba hobanu umge dhamana haina nafsamo yahe ya bokuno joka dhamana haina nafsamo yaho wanzo wenendo wa mwensi shabo ya solution do kaula huwemo ya nyuho umrede mru mzaide umrede bwizi umwenese ani pichabi hata wanruwa do riwana mwanziani sibure zambwa wa mwenze komanteri bisewa langu ambo ijao maana ya mru ujona ka komanteri yambu abanu ireme wayo ridezi wa mrugono kana ilande alazimu hawilande kweli mkujojo renge kiasi yahe mika duangala komanteri wala mika duanamba habari wanruwenji ujo ni pari sabanu wa mru ni para matelefoni sono komanteri jao mi uzamba mrati do ni pare na bia komanteri kari amini izorifanya ubanu wengine narchashensi hatu amani bende ya mwanu wakawa ruwenji walo salamu na mtukufu asadi haji ngaba ruwenji walo hunu wasawahisa tomaya yensi
haula mwendo ya hoka banu hanumansi yetomaya yoka na wajuka huja yoka yohamba mbendo hula ngamine majano abanga myano yabo mimi ikatsino bano aba hashangala dhimu kene toma maudo mjonda babininwe yani ye judi la hangu pia ngalitwali yawe njuko huno maudu alafu yala rjuko ensia hatu yoka leonga sibanga ramunga bojanga bojao base toma ngyo ndemevu harumala kaundo wajuka ujamaudu wajiwarange ensia hatu waibalie kanga mwanao mwendolo banu nga mwanao ngwe kreyo namne kawa wanawangamiziwa ngwe kreyo namne kawa mijime nyewa ngwe kreyo namne kawa tsile namna ino kena ukire namna ino ndoka na baraka wenge mafundi mlo mijini kamstehe wa mtedeani kamjistehe kamono kande dini kama explique wandu hela landu mwandu wadungane maransi nuko za dini hozitamu politiki sijema ngamize miji maudu rijar kabar kana dini ngabe yani mrafuru la ulamba ima mufula namba jauniyo juzu walamba jauniyo juzu ridanganya yotile namna raka yabo rika yabo dini ya trikanzima eni mwana mkomori akawishokaba jaushia mtijua akawishemeza alhamdulillah rika yabo kano sufi wa hatu bengwa ngabo akahuja wajewambo kana pano sufi unuti jau narizie nuko fulani narizie dhikiri narizie maulida narizie jau alhamdulillah umwe kanja karu manugo zokanarka ude ya Mungu haurika upashe osha rika haruma ila namna hedini maulida yacho kwa sufu mtume bengwa ngabo ambao kaya yobida ngabo yaremao ngabo ambeja zuzu pia riziono mafundi weni rika haruma dini ukango shamrobe kana emanu bida emanu abo gari ebidi aba makati mtume kabja ka gari kabja ka turwa miliwiti makati mtume abo yobida banu bida dizenungo za dini za njia ikawa mtume kajazamba akajazifanya shatsi deheni bahinru ya haja si metro si makoshi si gari si avio si ja ukazo kajakaya shabida de zanuko za dini ikawa ngazinji yao kama mtume kajazamba hizo ndizo zambao bida ikawa lazima maana mjokao wenji wa somongo wenji shanga mwaminukana wakati nduo huo ngabandu kwa tu diriki zanuko zino wafikiru kama no henu rongozo jao henu rongo ani mrajele zo haya kila ngabo winjiko ye dinini ngefanya haya kila hao kanga wakati kumrungo no haya huzisa mru kama no fulani zo jao ebana jao sha mwanadamu hahuwa kujona na akili hawahabiri likola faransa ukajabira shange dhamana ngonokana hoda zise masaili ya namna hiyo jokina jona mbalange hambwani wanzo balia akili ya heshi hedini wenge izonsi pia lazima rudo profite wakazi janibu izonsi pia ngwadunga wese director ziru dofuriza na makaulu ilo wanadamu wado shida welewa mbavi ilirila warmo mjinga ono wenge mimi watukufa komori yende suishe kao tifanya muhimu mje kana suishe zinji sikao jabana njeni onese izanugwe za jiri haramwao mji mtukufu rutuku zao wa shindini ya ukana yedwa maana heza nugwe izonsi pia danyi mafundi makautoe amri wanroswale juma wanroswale idi wakaizo pia nga mzijoka gejo mkinishia riti swali bazimana wala gejo mkinishari swali ukatundwa jina shanga mfanyo taratibu yokamnambe yomwara fayo nzima ono na singari joka na wakati wazee wa hatu wakawenda heji emakati wakofanya mezimira rohonziani kabijaka konexio kabijaka tanrongo shawanadamu wakabansi juu wakaudungo mwezi ila namna ho mwezi wakaudunga bala ila namna mwezi wa wajilia ndo wakaudunga wafanya ibada yabo wala walohula ila namna mwezi wa wajilia wakaudunga wafanya ibada hilo kamnyuona harumwetsumu yisoja mwisho kana dahubi no mwezi woneha shanyisho kana komoriko joneha nyitso lamba hinru hatosku joneha mdungu yonde namna Mwenyezi Mungu yarnika ila namna hesha ibada rishibalie nyuona suka komori o mwezi wo joneha mbajini na balo wetsanda kwa jawona shasunsi pia skaranga decision wakati ula uoramba mwezi woneha si ulindia ya mufti harongo aranga decision ya mwiso ka mwezi woneha ngaro adungu yonde ra onaze rongo wengine arkarma maisha ndugu zinra jina yukana leo ngabo nuko fulani zisohenda ngabo upe fulani na rurongowe amandizo na zamba sikwa jana yokana wazaza hatu ikao wakawenda balawo nesokana garendao rendera kensibala rilaani bamru mshejao sionokana no upandwa hangu ila tsinde decision mina juirenga yokana leo haina rogozo nsipia rwambu dombo kana uya wambilana banurunga manda zinu ni profiteri vuriza mna kaulu ngentimizi banurunga manda zinu heli mimine wao lazima bake mezuri ya daula yoke daula warenga mezuri mandizo na babanu kana
wenji ngwele wao kana decision so karar leo wanrwa juhe harumaze daula zinu wone mwana mshamba ngonzo lolwani mwana mshamba abezi wampesha hitwa yukena ukira baha ujinga uko na ukira ukaizolu wa zahansiwa ne dunia kamili jumkini shari wa warengwa decision mandiyo maudu ensi hatu raisula wa jan levewa yabanga baze tartibu za ubira ngarjojo uziti armwe mila ngarjojo uziti armwe dini namne kawe zitikebo juu yoke dunia waone bangemitska uno kono wazaza hatu kawe debo faiye wende wambe ngwala niyo nanu kwa ndo tukola sa wakati oka normalma wanru saha wende haruma salamu anama Said Aksam wanru saha wende warenge wakansi adono wanru kaundo walona hifadhi yani walone domeni yokana wabirilia wensi yokana rija banu ki wababaki mafundi yokana rija banu runre soliswa hadi sinu mathalani ekale wanru wala kwa tumnikani tartibu yokana bake mezwiri yokani jorenda nai ya hukumlwa yabwesa yanru mbukana na rijuhe hasunsi pia riso pareni ruwaneneza ngo zinu bari lindirini kwa wakemezwiri bana takaiti shaka bati mezwiri yaka ngiyo nziro ngani ibenu hagariwe nao do chorambia director ya kebala rilani nyu wana ruwenji walo bala none mazama ya mwana uja bala leo ndi haki ya mwana mshe leo ndi haki ya mparona wandu ikaundu ambango na zi haki za mwana mtiti mparona wa saidi ya watashi uno harumwe security ya birulu wana molekoli watia shi uno harumwe security ya ho wana wandu atwalebo maharibi hawata security ya uhifadhi mwana bwe do plage ya tsona mru isojuka mjini bala mwono mnamwana hashilio hawa hata inde plage ngewaeche harondolo bala na balanga wandu wabirili aweza haki za mwana izo mparoziona shauli inde mwana hafu gewaja wahimi gari la niyo hele wana watirete wao sine aliyo abu unafiki pengela dhima eni mru yaranga dhoma na mada zinu rikawa nzianir kama zitendwa wandu wadu zelewa shakarno ujwale ujana mesindo wandu wa hansi wa banu haudaili ya mrumshe yabukarja paru namba mezuru ntintirengwa we mrumshe watunda we mrumshe mkomori mrumshe mkomori nge namnaje mwana mshe mkomori ngubali waje mwana mshe mkomori garmo asuli wa shikomori mwana mshe mkomori shangwa joda ya mwana mshe mkomori ndo ni rongo wajuenga redali ya mrumshe opo unafiki netsile namna wanu wenshi wandu wanotsi pia kale opa hansi wa wandu wabirle wana yabanga baze tartibu yokana wandu wabiro wende haruma masista sociali kama na uhunu unjia umalahoni mwana tsoshinda holekoli mwana lona hila oshioni holekoli wendo bala wa mrongoza wa mtartibisha wakaji izo ngabo wandu waloya bwarengo mali wafanywa zilena bese UNICEF na wao no skablezo no mijini hatu abana wenji sitso jomwa mwana parso plage mwana hatange mwana wa mtiti ngundro kange na unuzi ngondo yalowe amana mtiti ngujundu ngutreno honze ya pia kale wandu wala wavoti wandu hansi wandu omijini wadu angaliaze problem za hoana we warejei waranga mezwiri duzora jujibiwa wenge nsi hatu nansi mtitamandole zukaja jorishinda ezo pia katufanyishia shana da mwakansi bala yokamidho amana nifanyo hazimina UNICEF na wala muhimu wangu ndo tunwe mapesa maudu bajinrongo rihime ramba ndo wana yakeno parokira ndo kana baraka na ritiensha unafiki karanza wensi karanzo sante karanzo maisha karanzo amani wala dhima ritsai amani ri wone namna ushidar kensir hadisi rone amani namna juhuja shatile namna yona nrongo mafiti leo gari swale juma leo ngar tadiyao jauni no ili bakemasha kama siju ala kulli hali watufa komor yani namna na njabanu njaba bindo lona maarifa njaba bindo lona nkidi shainu namna nsipia kani mwanadamu mkomori ngeni haki haya jabanu ya masaila madano ajasangeze fikira zao tonokana yonde kiasi ya hangu njeni tsangeze fikira zangu eni namna nsipia namjokanga balona daraja na minga balo hambo aninga burlo sawa ngabalo kiasi shala kulli hali yo hakiyatu sonsi pia eni mrajabanu ya jemene seze fikira zae bangesonokana wodo mtsango hangu na kautsanga rumwesu ala yinu yezi mnajale zabirat sibirar mamiji ya saya relewane rudo kubali za amri za huwa ritendea bado bahanu rujushinda riwaswili ikamgabenze watu fakomori garjo na wakati wa saya assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh salam